Nyob zoo yom, hnub no kuv rov qab los qhia txog lub app Salamba Hmoob tam sim no es seb ho zoo li cas lawm yom. Lawv kuj muaj ib tsab cai qhia tuaj kiag tam sim no hais tias kom koj neb na uas phooj ywg tau lawm yom, xab mas xij na, tso rau YouTube los yog li cas ntawd, koj neb na ces lawv laij nyiaj rau koj yog uas 20 dollar na. Yog koj neb na lawv xab mas xij no yom, ces koj xav maj yog pes ua nab tau na. Lawv txoj cai uas lawv kom peb neb na lwm vas thib 27 no txog lub 4 hlis vas thib 30 ntawd na yom, lwm neb na tau na yom. Ces qhov neb na ntawd nws twb sau rau ntawm no tib si na. Nej txhua tus yog leej twg kab ntawv Thaib no na yom, คุณสามารถแนะนำสมาชิกได้แล้ว เริ่มวันที่ 27 เดือน 3 2020 Qhov no na, koj xav maj neb na phooj ywg los yog xab mas xij leej twg xav ua los yog nyiam ua peb lub app uas peb ib txwm yeej ua ua los no ces koj ua, koj neb na tau no na. Ces koj neb na ces thwm tias neb na li no no ces leej twg neb na muaj phooj ywg coob no ces koj xav pes hauv na ces koj tau lawv laij nyiaj zoo heev rau koj. Tso dua video los nkauj los no los yeej zoo heev. Tsis tas li ntawd xwb lawv tseem muaj ib tsab cai hais tias yog hais tias koj ua tso zaj nkauj tau nyiaj, tus tswv ib zaj nkauj tau 1 dollar. Raws li qhov no na yom, nyob zoo ib tsoom phooj ywg lub sij hawm muaj kab mob tseem coob nyob tsev xwb yom. Peb sau nkauj MC pub nej txhua txhua leej, txhua txhua leej tuaj tso nkauj. Peb yuav them, peb yuav them nyiaj rau nej muaj dab tsi tsis, muaj dab tsi sau ntawv rau peb. Info, lawv tus email nyob hauv no na, nkag hauv no sau ntawv rau tus email hauv no, no na. Sau ntawv ces yog sau rau lawv tus email hauv no. Ces yuav laib 1 dollar na, koj tso nkauj. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, thov peb sawv daws lub sij hawm no muaj muaj kab mob los rau peb zej peb zos los rau hauv peb teb chaws lawm. Thov kom txhua leej txhua tus ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ho sib txhawb nyob rau hauv Salamba no thiab na. Tsis tas li ntawd xwb, nej ho mus pab download uas lub Messenger, Salamba lub Messenger no thiab na. Nej nkag install, install no ces nej nkag mus no yog lawv lub Messenger los nws puas tsim tawm tshiab tshiab nyob rau ob peb thim dhau los ntawd yom. Nej twg pom no ces pab mus txhawb nqa thiab, txhawb nqa peb lub Salamba no thiab no na. Kuv yuav muab tus link uas Xa la npas no tso rau hauv qab uas ntawm kuv tus YouTube. Yog hais tias koj xom cai thiab koj xav nrog peb los koom tes ua lub xa la npas no thiab no koj nkag hauv qab taum rau hauv qab ib pliag kuv mam qhia yom, koj taum li no na. Ok. Koj mus saib xws li kuv tus YouTube yom, kuv tus YouTube yog Nkauj Qhua Yaj no na. Xws li kuv yuav tso li no, kuv muab tso rau hauv qab uas nej nkag mus. Tsob no na, tsob ces saib zoo na, sawv daws tej xav pom ces. Txij li no lawv twb de na. Mus saib txuas ntxiv cov pem no. Yog nej tau qhov no ces nws nyob rau hauv no, tus link nws nyob rau hauv no na. Kuv mam li muab tus link tso rau hauv qab hauv no. Ces koj kod nkag qhov no mus no ces nws yuav ua tawm na. Yuav nkag mus cia li teb cia li mus download laib kiag lawm xwb na yom. Thov sawv daws koom tes thiab pab tiv tam subscriber rau kuv. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg txhua tus.